Ja see on mõistlik välja mõelda, et mis tüüpi tööd me teha tahame. No on olemas kolme liiki tööd. Sa võid olla kas ettevõtja, sa võid olla palgatööline või oled riigitööline. Ettevõtja on väga tore sõna, mulle meeldib sõna. Hästi ettevõtlikud inimesed on seal sektoris. Suur ettevõtted, väike ettevõtted, noh, ongi väike ettevõtte, väike ettevõtte, ta ongi pisend tegelikult. Suured mehed on suured ettevõtted. Ja seal teevad alati, võtavad ette, teevad ära kõik asjad ja hästi tore. Ei, see on sellest olemas kehvem parent, ärimees. Need on sellised inimesed, kes käivad ringi, ajavad mingid asju, sahkerdavad mingi kilevotina käed. Need on nagu see poismees saate, see Kevin. Tal oli tiitel seal saates, ma vaatasin seal, ärimees. Ma mõtlesin, vau! Ta oli hästi kiftil triides. Tal olid lühikesed ujumispüksid ja parka. See karvas äänega joppe. See oli siuke. See on põhimõtteliselt niimoodi, et kui siuke mees künnib aknalt mööda, sa mõtled vabikul, ei tea palju väljas külma. Et läheb vaatad, nagu, mis see on, kuidas inimesed riides on. Sa vaatad, siuke mees künnib mööda, sa mõtled, et siin võib olla 0-20. Aga ministriamet on väga raske amet. Väga raske amet. Sa oled 24-7 minister. Sa oled kogu aeg oled saad tööl. Ja, ei ole niimoodi, et ma ei ole praegu tööl. Sa oled kogu aeg tööl. Laste sünnipäev saad tööl. Ja. Kes sinna kohal tulevad, sinna tulevad teised ministerid erakonna kaasa. Et seal lahetakse tööjuttu. Seal tehakse isegi töönalja. Keegi ütleb, tahate nalja kuulda. Täna mul kohvikus Jürgen oli nii ligi. Ministrid naeravad hästi kaua, sest nad ei tea, millal avalik huvi ära kaob. Sa lähed magama, sa oled minister, sa ärkad üles, sa oled minister, siis on okei, kui sa teed kohvi ka selle masinaga, mis on riik ostnud. See on su töömasin, no jätke jura, noh. Psühikale kõige mugavam on olla ikkagi palgatööline, 8-5. Noh, saad käsu, teed töö ära, aga teatud maani teed. Nii kui kell kukub 5, rohkem ei tee. Ja oled näiteks kojamees, pühid tänavat, kell saab 5, rohkem pühi. Oled näiteks kirurg, õmble taava kinni, kell saab 5, rohkem õmble. Ma tulen 16 tunni pärast tagasi, hoia näppude kinni seda taava. On olemas üks tööliik, mis on täiesti maksuvaba, seal mitte keegi tasustada seda. Hästi ebameeldiv tööliik, kodutööd. Näiteks naine lapse kasvatamise eest saab raha, aga kes ülend kodutööd ära teeb, keegi ei taha teha, keegi viitsi teha ka tegelikult. Siis hakkab selline mõttemäng hakkab kodus pihta. Hakatakse kolmandas isikus hakatakse rääkima. Vihjama hakatakse, öeldakse. Ma vaatan, see prügikast hakkab täis saama. Ma vaatan, et kohvimasina filtreid oleks vaja vahetada. See on see mäng, et kes esimesel märkas seda, kui ei pea tegema. Ja, aga see teine pool, no kes enamasti meesterahvas, kellele vihjatakse. Ega me mehed nii lollik ka ei ole. Me saame aru küll, et see on mingi vihjemäng. Me ka ei viitsi teha tegelikult. Siis me ka mängime selle mängu, et ei saa aru. Siis hakkab seal prügi asti, siis hakkab selline prügi jenga, laotakse seda niimoodi, see prügi. Kelle esimesel on torn maha kukub, see peab välja viima.